Innilega velkomin öll, nær og fjær, háskólafólk og aðri samstarfsaðilar. Eins og þið kannski mörg vitið var eins árs afmælishátíð Heilbrigðisvísindastofnunar frestað í tvígang, fyrst vegna óveður sem geisaði 14. febrúar sem leiddi til þess að HÍ var lokað þann dag og síðan vegna farsóttarinnar. En nú erum við hér, örfá í hátíðasal Háskóla Íslands og streymum dagskrá til ykkar. Fundarstjóri í dag verður aðstoðarrektor vísinda í Háskóla Íslands Guðbjörg Linda Rafnsdóttir prófessor. En fyrst ætla ég að bjóða innilega velkominn rektor Háskóla Íslands Jón Atla Benediktsson prófessor. Kæra þakkir Inga, kæru áheyrendur. Innilegar hamingjóskir til allra á þessu afmælismálþingi Heilbrigðisvísindastofnunar Háskóla Íslands. Og það er eins og Inga rakti, þá erum við búin að reyna að koma þessu þingi á í langan tíma og það hefur gengið á ýmsu og veðrið í dag, það er náttúrulega ekkert sérstakt, en aðalatri er við erum að halda þetta hér og þetta er gert með rafrænu móti. En eins og því flest vitið er Heilbrigðisvísindastofnun sameiginlegur vettvangur rannsókna og þróunarstarfs á heilbrigðisvísindasviði. Að henni standa allir vísindamenn sviðsins, deildir og rannsókna einingar. Þó að nú sé fagnað tæplega 2 ára afmæli hennar, á stofnunni sé lengri aðdraganda. Í skýrslu um rannsóknastofnanir Háskóla Íslands sem forveri minn í embætti rektors Kristín Ingólfsdóttir lét gera fyrir rúmum 5 árum var sett fram ítarleg greining á skipulagi rannsóknastarfs innan háskólans. Í skýrslunni voru einnig settar fram ábendingar um hvernig efla mætti stoðþjónustu við rannsóknir og rannsóknar innviði til að ná enn betri árangri á þessu sviði til framtíðar. Þótt enn hafi ekki verið unnið til fulls úr þessum efniviði, hefur á síðustu árum margt verið gerst til að efla rannsóknastarf við Háskóla Íslands, en þeir eru rannsóknir í öndvegi í stefnu skólans HÍ21. Í þessu sambandi má til dæmis nefna að í kjölfar stefnunar hefur verið gerð ítarleg greining og sett fram áætlun um uppbyggingu rannsóknar innviða sem hefur meðal annars að markmiði að auka samvinnu, nýta betur takmörku gæði og gefa í það sem þörfin er mest. Einnig hefur alþjóðlegt rannsóknarsamstarf aukist til muna, bæði gegnum samstarf einstakra vísindamanna og rannsóknarhópa og ekki síður með skipulegri þáttöku Háskóla Íslands í öflugum samstarfsnetum háskóla og er unnið að enn frekari eflingu slík samstarfs á næstu árum. Heilbrigðisvísindasvið er tvímælalaust eitt öflugasta fræðasvið Háskóla Íslands á sviði rannsókna og rannsóknarnáms og hefur verið sérlega ánægilegt að sjá til dæmis þann glæsilega árangur sem náðst hefur með öflugu samstarfi á vettvangi Lífvísindaseturs Háskóla Íslands, en setri var einmitt heiðra sérstaklega á fyrsta ársfundi háskólans á síðastliðnu ári. Annað frábært dæmi um slíkt er einmitt heilbrigðisvísindastofnun. Víða um heim eru rannsóknir í heilbrigðisvísindum í farabroti og þannig er því einnig farið hér á landi. Ein ástæðan fyrir þessu er eflaust sú að mikilvægið fyrir hag almennings er svo ótvírætt og augljóst. Gott dæmi um þetta er hvernig heilbrigðisvísindi hafa verið í farabroti í baráttunum við COVID-19. Þá eru rannsóknar aðferðir á sviði heilbrigðisvísinda fjölbreyttari en almennt gerist. Við sjáum hér jafnt aðferðir raun og náttúruvísinda sem og þekkingaröflun til dæmis í formi djúpviðtala. Dagskráin hér í dag endurspeglar þessa breidd vel. Styrkur rannsóknastofnana á borði heilbrigðisvísindastofnun felst ekki síst í þeim samlegðar áhrifum sem stofnunin býður upp á. Á þetta við margt í starfi stofnununnar, svo sem samstarf starfsfólksins heldur einnig sameiginlega uppbyggingu innviða á borði rannsóknastofur og aðstöðu, stuðning við styrkjasókn, í erlenda og innlenda sjóði og umsjón með bókhaldi og skýrslum til rannsóknarsjóða. Einnig má nefna nýja móttöku heilbrigðisvísindastofnunar á 3. hæð í Læknagarði, þar sem unnt verður að taka á móti þátttakendum í klínískum rannsóknum til mælinga og í viðtöl. Öll þessi samlegð einfaldar rannsóknarstarf og léttir byrðar og gefur þannig rannsakendum meira svigrúm til að einbeita sér að verkefnum sínum og viðfangsefnum. Eitt af því sem Heilbrigðisvísindastofnun hefur gert svo vel er að taka burt deildamúra á þessu stóra og breiða fræðasviði
og þannig búa til sameiginlega vettvang til rannsókn og þekkingaleitar. Og það sérstaklega á mörkum þessara mörgu greina sem hér eiga heima á heilbrigðisvísinda sviði sem nýjar lausnir verða til, ný þekking og ný tækifæri. Í þessu sambandi má nefna heilsubrunn sem eitt mikilvægt verkefni heilbrigðisvísinda stofnunar. Heilsubrunnur byggir á áralöngum undirbúningi með tæknilausnir og samstarfi langt út fyrir Háskóla Íslands. Tilgangurinn með verkefninu að bæta aðgengi að rannsóknargögnum á sviði heilbrigðisvísinda og efla vísindastörf. Í heilsubrunni unnið með heilbrigðisstofnunum á Íslandi byggður upp dreifð tilhögun þar sem hver eigandi eða ábyrgðaraðili gagna hefur áfram umsjón með og yfirsýn yfir þau gögn sem lögð eru til verkefnisins. Þegar litið til allra þeirra rannsóknarverkefna sem hafa skotið rótum og festi í sessi á þeim tæpum tveimur árum sem liðið hafa frá því að heilbrigðisvísindastofnun var sett á laggirnar, óhætt að fullyrða að framtíðin sé björt. Við þetta bætist að við erum að vinna hörðum höndum af því að nýtt húsnæði heilbrigðisvísindasviðs verða veruleika áður en langt líður og opni á sama tíma og meðferðakjarni Landspítalans. Góðir áhorfendur, það glæsileg dagskrá á framundan og ætla ég því ekki að lengja mál mitt frekar. Ég vil að lokum óska ykkur og okkur öllum aftur innilega til hamingju með heilbrigðisvísindastofnun og bið Guðbjörgu Lindu Rafnsdóttur aðstoðarrektor vísinda að taka við fundarstjórn. Kæra þakkir. Rektor, forseti heilbrigðisvísindasviðs, fyrirlesarar og góðir gestir. Leið ég þakka þann heiður að fá að vera fundarstjóri hér í dag á hátíð heilbrigðisvísindastofnunar. Þá býði ykkur all hjartanlega velkomin aftur. Á dagskrá eru 6 erindi og eitt þeirra er í upptöku. Og ég ætla nú að bara ganga beint til dagskrár og kynna til sögunar fyrstu 4 fyrirlesarana. Þau koma hérna upp hvert á fætur öðru og áður en að þau ganga frá sviði þá spritta þau borðið fyrir þann sem kemur næstur. Þau sem að koma hérna núna fyrst upp eru Einar Stefán Björnsson, prófessor í lyflækningum og fyrir formaður vísindanefndar heilbrigðisvísindasviðs. Hann mun segja okkur frá undirbúningi þess að heilbrigðisvísindastofnun var sett á laggirnar fyrir rúmu ári síðan. Þá það Fanný Þórsdóttir, dósent og stjórnandi rannsóknarseturs í aðferðafræði við sálfræðideild Háskólans og Fanný mun fjalla faraldsfræði og lýðheilsu. Svo það Ingibjörg Gunnarsdóttir, prófessor í næringafræði og forstöðumaður rannsóknarstofu í næringafræði við Háskóla Íslands. Hún mun segja frá klínískum rannsóknaraðferðum. Þá kemur Helga Jónsdóttir, prófessor í hjúkrunarfræði og í hjúkrunar langveikra og forstöðumaður hjúkrunar langveikra fullorðina á Landspítalanum. Hún mun fjalla eiginlegar rannsóknir. Núna byrði þá þig, Einar, að stíði pontu. Ég ætla að vera fyrst hérna til að gera það sem að við eigum að gera svo vel. Ég ætla að þurrka hérna púltið fyrir þig, ekki svo vel. Ég snerti reynda lítið af því ég ekki með glæru og þú situr þig. Gerð svo vel. Takk hérlega fyrir Björg Linda. Mér hlaus á heiður að vera formaður vísindanefndar heilbrigðisvísindasviðs í nokkur ár og mínum tíma í loki núna í haust og ég var mjög þakklátur fyrir að starfa með þessu góða fólki og kynnast fólki úr öðrum sviðum háskólans frá hugvísindum, félagsvísindum, menntavísindum, verkfræði og svo framvegis. Það var mjög hollt að sjá hvað við saman og líka hver munurinn okkar starfi er. Nú, þegar ég það byrð þegar ég byrjaði þarna í þessari vísindanefnd, þá var verið að reyna að koma á stefnu háskólans HÍ21 sem að beindist mjög mikið af því að auka og bæta innviði. Samkvæmt þessari stefnu þá var það að efla rannsóknarinnviði með tryggri fjármögnun,
rekstri, öflugum og skilvirkri samnýtingu. Samnýting hefur verið eins og rauður þráður í gegnum okkar starf. Nú, við þurfum að greina þörf rannsakenda hvers konar innviði og hvers konar aðstoð þeir þurfa. Nú að efla þessar rannsóknar innviði náttúrulega áfram með samnýtingu, stuðning við styrkjas sókn og stjórnum rannsóknarverkefna. Nú og það var skipaður vinnuhópur heilbrigðisvísinda stofnun og það engin ástæða til annars en að nefna nöfn þessara manna og kvenna sem komu mest að þessu, fyrst er komið myndaði, en þarna er Bjarni Elva Pétursson frá tannlæknadeild, Bryndís Eva Birgisdóttir næringafræði undirritaður og svo Elín Soffía Ólafsdóttir prófessor í lyfjafræði og Erla Kolbrún Sævarsdóttir prófessor í hjúkrunarfræði, Fanney Þorsteinsdóttir sem kemur hér á eftir, sálfræðideild Kristín Brím frá sjúkraþjálfun, María Guðjónsdóttir frá matvælafræði og Sigríður Klara Böðvarsdóttir frá lífvísindasetri ásamt með heimsfrægum tölfræðingi frá Íslandi Thor Aspelund sem hér í salnum. En auðvitað voru mjög margir fleiri sem koma að þessu sem er ekki pláss fyrir þeirri myndir. En við unnum sem sagt þessa innviða skýrslu í vistanefndin ásamt með doktorsnámsnefndinni og þetta var svona undirbúningu fyrir þessa heilbrigðisvísinda stofnun. Nú, þetta var þessi þrjú meginatriði sem þurftum að sinna eða leitast við að kalla fram eins og samvinnu, auka samvinnu starfsfólks, uppbygging innviða og samlegðar áhrif, samnýting. Þetta var sem sagt samkvæmt stefnu háskólans og þetta mjög skynsamlegt því að margt eigum við samvegð, við getum nýtt húsnæði til dæmis samvegilega og annað. Og styrkja svo, þetta er náttúrulega lykillinn að rannsóknum sem að samkeppni við allan heiminn, það er að fá fjármagn. Nú, þetta eru náttúrulega á mismunandi sviðum þessar rannsóknir. Það er þetta wet lab sem er þessar rannsóknarstofan, það sem að raun og veru lífvísinda setur, var mjög komið mjög áfram þetta að virkja þá sem stunda grunnrannsóknir í heilbrigðisvísindum og það er góður vísir að því nú þegar. Nú, það sem kallast dry lab, það er náttúrulega bæði faraldsfræði sem verður kynnt hérna á eftir klíniska rannsóknir og eiginlega rannsóknir. Allt þetta fáum við að heyra dæmi á eftir. Nú, það var sem sagt fjármagn og styrkir fjármagni frá háskólanum til þess að ráða rannsóknar stjóra á vegum heilbrigðisvísinda sviðs og þá manni eða konu sem að sáum og halda utan styrki sem er gríðarlega mikilvægt mál og eins framhaldsmenntunar stjóri, þetta er allt gríðarlega mikilvæg stoðþjónustu auðvitað fyrir þá sem stunda vísindastörfi heilbrigðisvísindum. Nú, það má segja sem svo að okkur stendur nú til boða miða við það sem var fyrir nokkrum árum síðan. Mun meiri ráðgjöf og upplýsingar og hjálp um sjóði og hvaða styrkja möguleikar eru sem við höfum. Og það ætlum við aðstoða við undirbúning umsókna ef þess ber undir og auðvitað rekstur og bókhald og verkefnastjórn og ég held að þetta eigi menn að notfæra sig meira í framtíðinni. Og að því að þetta er það kannski sá hluti rannsóknarstarfanna sem að sjálfir rannsakendurnir hafa minnstan áhuga á að halda utan þessa skýrslur hana. Og eins að aðstoða við skráningu meðferða prófana í gagnagrunn. En ég ætla að láta hinum kollegum mínum eftir að segja frá innihaldinu í þessum interessant rannsóknum. Takk fyrir. Komið sæl. Ég ætla að kynna fyrir ykkur aðferðir í faraldsfræði og áherslu á lýðheilsu við heilbrigðisvísinda stofnun
og mun eins og gefur að skilja fara mjög gróft yfir sögu. Ég fengi þessar upplýsingar og glærur frá kollegum mínum og hérna fengið mikla aðstoð frá sviðskrifstofu og þakka kærlega fyrir það. Ég ætla að byrja því að fjalla eins um tölfræði ráðgjöfina en hún staðsett í Læknagarði. Og tölfræði ráðgjöfin, hún veitir faglega aðstoð við tölfræðilegar greiningar í rannsóknum. Mestu tími þeirra hefur farið í aðstoð við val á tölfræði aðferðum og forritum. Eftir að starfsfólk heilbrigðisvísinda sviðs hefur safnað sínum gögnum. Og það mikilvægt að efla tölfræði ráðgjöfina en frekar því að úrvinnsla gagna verður sífellt sérhæfðari og það eru sífellt gerðar meiri kröfutilnar. Það er einnig meiningin að veita aðstofi annað sem að eykur gæði rannsókna, svo sem hönnun rannsókna spurninga og jafnvel hönnun rannsókna snis. Þannig að það þarf að mynda sterkan hóp með breiða þekkingu hjá ráðgjöfinni. Í forsvari fyrir tölfræði ráðgjöfinni er Tór Asplund prófessor og bæði meistaranemar og doktorsnemar hafa verið ráðnir þangað. Undir heilbrigðisvísindastofnun heyri líka prófastofa og hún staðsett í Nýjagarði. Prófastofan veitir faglega ráðgjöf við gerð og þróun spurningalista og fyrirlögn spurningakannana og hún veitir einnig aðstofi mat á áreiðanleika og réttmæti mælinga. Þar er hafin vinna við að koma upp safni íslenskra spurningalista og einnig vinna við að koma upp þáttakendapanel sem að starfsfólk heilbrigðisvísinda sviðs getur nota til að meta gæði spurninga til dæmis áður en stór rannsókn er lögð fyrir. Og með þessu vonast við til að nýta samlegða sviðinu og koma upp safni íslenskra spurningalista og upplýsingum gæði þeirra fyrir starfsfólk heilbrigðisvísinda sviðs. Í forsvari fyrir prófastofunni er Vaka Vésteinsdóttir aðjúnkt og þar hafa doktorsnemar, mastersnemar og BS-nemar unnið. Bakhjarl prófastofunnar er meginleg sálfræði og rannsóknarsetur í aðferðafræði sem að ég ásamt Guðmundi Arngilssyni prófessor stýri. Heilbrigðisvísindastofnun vinnur að því að auka aðstofu uppsetningu og vistun rannsóknargagna til að gera vísindamönnum á sviðinu auðveldara með að framkvæma gagnarannsóknir. Sem að þá fylgja ströngustu kröfum persónuvernd. Og þannig er ætlunin að tryggja net öryggi gagna. Það þarf einnig að viðhalda fyrirliggjandi gögnum og í vissum tilfellum efla tengst við erlenda gagnagrunna og hugbúnað. Og í framtíðinni er síðan stefnt að því að bjóða upp á þjónustu heilsubrunns sem hefur að markmiða að auka persónuvernd við rannsóknir á heilbrigðisupplýsingum. Þetta verður gert með því að nýta bestu fáanlegu heilbrigðisupplýsingatækni og sérfræðiþekkingu sem völ er á til að vinna með heilbrigðisstofnunum að gæðum heilbrigðisupplýsinga og þar með möguleikum til rannsókna. Það þarf margar tegundir rannsókna til að byggja upp þekkingagrunna á lýðheilsu, heilsueflingu, forvörnum og almennt betra lífi. Tengslin við faraldsfræðina eru eðlilega sterk en þekkingin þróast einnig frá grunnrannsóknum, klíniskum rannsóknum, prófunum í samfélaginu og öllu því sem eykur skilning okkar á þeim þáttum sem að hafa áhrif á lýðheilsu. Og ég ætla að fara yfir nokkur dæmi um rannsóknarverkefni á sviði faraldsfræði og lýðheilsu á heilbrigðisvísinda sviði. Hér sjáum við fyrst dæmi rannsókn sem hefur nýtt fyrirliggjandi heilbrigðisupplýsingar og skoða tengsl svefnlyfja við fjölveiki og ótímabær andlát. Við Íslendingar höfum notað mun meira af svefnlyfjum en grannþjóðir okkar, en þó að margir noti svefnlyf árum saman eru langtíma áhrif notkunar ekki vel þekkt. Samband fjölveiki og notkunar svefn og róandi lyfja í heilsugæslu höfuðborgarinnar og andlát fyrir aldur fram sást í þessari rannsókn. Þar sem að samkerðir voru fjóri gagnagrunnar, það var dánameinaskrá, lyfjagagnagrunnur embættis landlæknis, sögugrunnur heilsugæslunar og svo þjóðskrá. Hér sjáum við dæmi helstu rannsóknarverkefni miðstöðar í lýðheilsuvísindum og þau eru erfðir heilsufars í kjölfar áfalla, náttúruhamfarir og heilsa, áhrif lyfjameðferða á meðgöngu og barn,
erfðir og tengsl milli andlegrar heilsu og hjartasjúkdóma, streita og lifun sjúklinga eftir greiningu lungnakrabbameins, framköllun fæðinga á Íslandi og áhættu þættir og þróun krónískra sjúkdóma. Miðstöðin hefur viðtækt samstarf bæði innlent og erlent og nýtur styrkja ýmissa sjóða. Hér er síðan dæmi gagnagrunna heilsu, aðstæður og lifnaðarhætti Íslendinga sem hefur verið sérstaklega safnað yfir langt tímabil. Það er meðal annars fjallað álag, líðan, heilsu hegðun, stuðningsnet og þjónustunotkun Íslendinga. Og að lokum hér dæmi verkefni sem unnin eru innan rannsóknarseturs í aðferðafræði. Í fyrra verkefninu er verið að skoða mæliskekkju í spurningum tíðinni hegðunar en í lýðhelsu rannsóknum er gjarnan spurt tíðinni hegðunar sem getur falið í sér áhættu fyrir heilsu og niðurstöð sýndu að það var hægt að draga umtalsvert úr skekkju með því að nota lokaða spurningu með óljósum svarmöguleikum í stað þess að nota opna spurningu. Síðara dæmið er síðan gæði PHQ-9 kvarðan sem oft er notað til að meta þunglindi. Þunglindi mælist algengara meðal kvenna en karla sem mögulega getur skýrsta því að atriði kvarðans virka mismunandi fyrir karla og konur og niðurstöð sýndu að þetta átti við tvö bestu atriðum kvarðans. Þetta eru einungis nokkuð dæmi af þeim fjölmörgu rannsóknarverkefnum sem heyra undir faraldsfræði og lýðhelsu hjá sviðinu en þau hafa vonandi veitt ykkur einsýn inn í þau verkefni sem starfsfólk heilbrigðisvísinda sviðs er að vinna á þessu sviði. Takk. Já, komið í sæl. Ég er svo heppin að ég fæ að sýna ykkur myndir af nýri aðstöð og ég ætla að byggja að þetta erindi bara út frá húsnað aðstöð frekar en að tala bara klíniska rannsóknir, en kem með dæmi samt sem áður. En hérna er yfirlit yfir sem sagt, nýja aðstöð sem að er búið að opna, að mér skilst, ég hef ekki komið að ennþá, en þetta er sem sagt hugsað sem aðstaða fyrir alla rannsakendur á heilbrigðisvísinda sviði, það sem hægt er að taka á móti þáttakendum í rannsóknum og þá kannski fyrst og fremst heilbrigðum einstaklingum sem ekki er verið að rannsaka inni á sjúkrastofnunum. Hér má sjá það sem er komið upp, hér eru viðtalsherbyggi og aðstaða fyrir klíniska skoðun, aðstaða til þess að svara spurningalistum og fleira. Þannig ég hlakka mjög mikið til að skoða þetta nánar upp í lækningarði. En hugtaki klíniska rannsóknir eru þetta mjög víðtækt og þegar beðin að tala klíniska rannsóknir þá fór ég hugsa hvort ég ætti bara að tala það sem við köllum slembilraðaðar klíniska rannsóknir eins og randomized clinical trials. En þessi aðstaða mun líka nýtast annarslags rannsóknum þar sem að bara feril rannsóknum almennt þar sem að þú vilt kalla fólk inn í hinar ýmsu mælingar. Þannig að aðstaðan getur nýst mörgum. En það eru þessar slembiröðu klínísku rannsóknir sem við teljum í dag að séu bestilegs fallnar til að meta árangur af hverskins meðferð eða inngripi, hvort sem við erum að ræða meðal sjúklinga eða bara í samfélaginu. Það eru fleiri þegar maður fer að skoða hvað starfsfólk á heilbrigðisvísinda sviði er að fást við. Þá eru mun fleiri sem eru að fást við faraldsfræði heldur en íhlutandi rannsóknir. En ég tók bara saman, þetta er algjörlega handahófskennt, einhverjir í salnum eiga þarna greinar. En þetta eru allt saman slembiraðar íhlutandi rannsóknir sem að starfsfólk heilbrigðisvísinda sviðs sem við birta á allra síðustu árum. Auðvitað tengist það ekki allar heilbrigðisvísinda stofnun nema bara óbeint, núna í gegnum það ef að við öll að tilheyra þessari einingu. En samstarfi er mjög mikilvægt og á heilbrigðisvísinda stofnun að það eru virki samstarfssamningar á þriðja tug virkra samstarfssamninga milli heilbrigðisvísinda sviðs og ýmissa stofnana í heilbrigðisþjónustu og rannsóknarstofnana. Klínísk rannsóknarsetur, þar hefur verið samstarfum aðstoð og ráðgjöf við framkvæmd klínískra rannsókna inn á spítalanum. Þau hafa líka tekið að sér að þjálfa starfsfólki í góðum klínískum starfsháttum.
Heilbrigðisvísinda bókasafni er dæmi um annað samstarfsverkefni Landspítala og Háskóla Íslands sem nýtist náttúrulega okkur öllum og nemendum sem að stunda nám hér við háskólan. En aftur að móttökunni að þessi móttaka hún mun geta leyst sem sagt ákveðin húsnæðisvanda og nú tek ég bara dæmi sem að ég þekki af rannsóknum sem að Inga Þórsdóttir stýrði fyrir nokkrum árum að við höfum verið svo heppin að ég hafa gott samstarf við Landspítala og tekist að fá aðstöðu fyrir norræn og evrópsk verkefni í hlutandi rannsóknir í gegnum tíðina. Hér er dæmi rannsókn þar sem við fengum aðstöðu í húsnæði Landspítala í Kópavogi á sínum tíma. Við keyrðum eina rannsókn í gegnum kvennadeildina í kjallaranum á kvennadeildinni þar sem við buðum bara heilbrigði fólki sem var þáttakandi í evrópsku rannsóknarverkefni að koma þar til mælinga og viðtals. En það breytir ekki því að við munum ennþá þó að við fáum þetta litla herbyggi, eða litla herbyggi ef ekki eins og skoða þetta, ég veit ekki hvað þetta er stórt. En þetta er þess að ágætu móttöku það sem hægt er að taka móti fólki í rannsóknum, að þá verður samstarfistofnanir í heilbrigðisþjónustu áfram mikilvægt fyrir okkur á sviðinu, vegna þess að stundum er verið að gera rannsóknir meðal sjúklinga eða viðkvæmra hópa sem passar ekki að fá inn í þá aðstöðu sem verið að byggja upp. Og svo býðum við þetta öll eftir því að fá þetta nýja hús, heilbrigðisvistasviðs, vegna þess að þó svo þetta sé frábært skref, þessi fyrsta móttaka, að þá eru mjög flóknar rannsóknaraðferðir sem verið að nota víða á sviðinu. Hér er dæmi sjúkraþjálfun, við getum nefnt dæmi mælingar sem eru notaðar í rannsóknum meðal aldraðara og fleira þar sem að þarf að láta fólk labba einhverja vegalendir. Það við þurfum að byggja upp miklu stærri innviði og stærri rannsókna innviði til þess að geta framkvæmt þá flóknari mælingar og talandi frá mínu fæi þá vantar eldhús til að geta gert skammtíma mælingar á skammtíma áhrifum, hvernig matvæli hafa áhrif á ýmislegt í líkamann. Þannig að við erum ekki komin alla leið, en þetta er mjög gott fyrsta skref. Mikil gróska, takk fyrir. Já, komið sæl og takk fyrir að fá að tala hér í dag. Ég ætla að tala eiginlega rannsóknir og það er ágætis framhald af því sem Ingibjörg var að tala aðeins sem klínskar rannsóknir. Og ég svona gef mér svolítið að það sé ástæð til þess að fara pínlítið ón í hvað einkennir þessar rannsóknir af því það séu kannski ekki alveg eins algengar eins og margt annað sem við hefum verið að tala í dag. Og þá ætla ég að byrja hér á þessari fyrstu slæðu minni að ef við tölum hvað sérstöðu eiginlega rannsóknar þá eru þær og í heilbrigðisvísindum þá eru þær raunin sækja oft í hug- og félagsvísindi og hafa gjarnan heimspekilega forsendur. Þannig erum við að tala fyrirbæri í reynslu heimi skjólstæðinga, lifa með sjúkdómum, einkenni, aðstæður og líkaminn og hvernig við skynjum líkamann og hvernig við skynjum í gegnum líkamann öllu heldur er þar mjög ráðandi. Við erum mjög mikið að tala möguleika og hvað fólk ber fyrir brjósti sem tengist mjög þessum klíniska tilgangi sem er allt líkjandi þegar við erum að tala eiginlega rannsóknir og þetta er mjög heildræn hugsun, samhengi við aðstæður, merkingarleit, menning og tungumál, allt skiptir þetta máli og við vinnum tölvöld með þetta tímasjónarhorn þegar við erum að skoða hvað er það sem við getum gert í nútíð og framtíð og þá horfum við til dæmis mjög mikið til þess hvað fortíðin hefur gefið okkur og borið fyrir einstaklingarna sem við erum að rannsaka. Og hún hefur í grunninn talsvert í rauninni mjög oft, ekki þó alltaf, þá grunn hugsun að þekking sé ekki þessi endanlegi sannleikur heldur sé svona meira það sem við erum að reyna stöðugt að reyna að þróa og koma okkur saman hvað sé besti skilningur, oftar heldur en staðreynda leit.
Og ef við tölum þá aðeins um það er þessi munur þegar við erum að tala um hlutlagt sem oft þessar meginlegu rannsóknir versus þessa huglægu nálgun sem að þegar við erum að hugsa reynslu og merkingu og eins og ég nefndi skynjun, tilfinning og tilfinningar og líkömun. Við leitum mjög margra aðferða við upplýsingar og gögnin okkar eru ekki bara viðtöl, þeir geta verið vettvangsathuganir, sjúkraskrár, alls konar skrifaði texti sem sjúklingar vinna, ljósmyndir, teikningar og hvaðina sem að við hérna, getum svona fengið hugmyndur til þess að nýta. Stundum breytum við texta í töluleg gildi og þá kem ég hérna með eina fjórum eða þremur slæðunum sem eru dæmi um rannsóknir og þannig er þessi lýsandi eiginlega rannsókn á gaumstóli, þar sem við lýsum reynslunni sem getting the left right og þannig erum við að tala um þessa skrýtni eða brengluðu skynjun þegar fólk sem hefur fengið gaumstól og stuttu eftir það, eftir sem sagt það að fá gaumstól þá kemur þetta að þessi vinstri hluti sjónsviðs er óraunverulegur og bara hreinlega breyttur heimur og við eins og maðurinn sýnir okkur, hann skynjar ekki nema helming líkamans og rakar þar að lenda bara öðrum einn. Og þetta getur valdið mjög mikill spennu og erfileikum í samskiptum og hérna, já, kem aftur reyndar aðeins á þessari rannsókn. Hérna eru lúnarannsóknir sem er það sem ég hef nú lengst af fengist við og þarna erum að lýsa þessari reynslu, þarna eru ungar konur þar sem að þær lýsa því að vera fastar í köngulóvef fíknar þar sem þær ráði ekki við reykingarnar sínar og sífellt verða missa meira og meira sinni heilsu. Rökhugsun tínist og skynsemin og önnur þarna að vera háður tækni til að geta að lifa, þarna sýndum við fram og þetta annars vegar algjöra lífsnauðsin og tilgangslaust erfiðu að vera hérna, háður þurfa að nota öndunarvélar og súrefni og þetta, þessi glíma þarna átta sig ekki fyrir á bjargbrúninni að þrátt fyrir fjölmargt sem reynt er að gera og vinna með lúnasjúklingum þá eru margir hverjir sem hreinlega ekki átt að sjá hvað þeim eru ræð og geti ekki horst í aug við það fyrir á bjargbrúninni sem þegar þeir eru konur að loka stig sem að gerir oft þjónustu mjög erfiða. Aðra rannsóknir sem við höfum líka gert er að þróa svona fræðilegt líkan þjónustu sem hefur þá leitt okkur áfram í því hvernig við sinnum sjúklingum, halda einkennum í skefjum, hafa greiðan aðgang að heilbrigðisþjónustu, samhæfing og samfella og þverfagleg hugsun þar er algjörlega lykilatriði og síðan þessi ekki síst þá eining við hérna innan fjölskyldunar og samstæða. Hérna er grein sem að og rannsók sem að koma okkur skemmtilega óvart við vorum að skoða áfram gaumstólið og vorum að gera þetta var semst blöndur rannsók við vorum með hérna skimunartæki þetta Kathleen Begekko og kvarða og hjá fólki með lítið gaumstól kom hérna var mjög sérkennilegt misræmi á milli þess sem að semst þetta hérna vel þekkt og vel þróaða mælitæki sýndi versus það hvað athuganir og viðtöl við sjúklingana sýndu og þetta voru atriði sem að ógnuðu öryggi og voru semst mjög verulega frábrugðin og þetta hefur verið okkur hvatning til að þróa mæltæki sem betur þá nær utanum sem sagt, ástandi eða sem sagt, það að vera með gaumstól. Og síðasta slæðan mín hérna, ég ætla að leggja miklu áslu á þegar við að eiginlega rannsóknir og að sérstaklega þá í hjúknufræði en ég held við, að við getum séð það mjög við vera þetta mjög lausnamiðuð lausnamiðar rannsóknir og það er þessi klíniski fókus að hagnýta niðurstöður í hérna klínik og á sama tíma og við tölum mikið að hagnýta rannsóknar niðurstöður þá erum við mjög mikið að nota þessa aðferð til að aðlaga til dæmis staðlar þekkingu, staðlar hérna, já, sérst til jafnvel klíniska leiðbeiningar að sértækum aðstæðum svona minni hópum og þar að leiðandi ofta geta hérna, eins og hjálpa okkur til að hérna, einstaklingshafa þjónustu
Þannig við notum þetta til að útskýra blæbrigði og óljós atriði oft sem tengjast þá jafnvel meginlegum rannsóknum, en það er þessi svona fókus á það sértæka sem við erum að talsvægt mikið að horfa til. Þessi hérna, heimild hér, þetta er lýsa góðum starfsháttum, þetta er eina rannsóknum sem að Ólöf Ámundadóttir vann í sínu dóttarsverkefni nýverið þar sem hún er að lýsa ákvarðanatöku í sjúkraþjálfun klínskra ákvarðanatöku. En lokapunktur minn hérna var kannski það sem að svona passar í tilefnum dagsins þegar við erum að tala samstarf og hérna fína heilbrigðisvísindastofnun. Það er þessi áhersla á að blanda aðferðir að við erum að tengja saman tölulega niðurstöður og lýsingar til að auka dýft og skilning til leiðbeininga við hjúkrun og aðra heilbrigðisþjónustu og þetta er ágætt til svona, þetta er svona, setur okkur dalti svona saman. Hérna geta margir hérna komið að og við notum blandaðar að fyrir bæði til þess að þróa gagnasöfnun og aðferðis þar sem við beitum meginlegum aðferðum og öfugt að skoða hvað hérna, meginlegar niðurstöður reyna að segja og reyna að skýra sem oft þegar við fáum til dæmis niðurstöður sem er erfitt átt að sjá og átt að sjá hvað þýða að þá geta eiginlegar niðurstöður, eiginlegar rannsóknir komið hérna að mjög góða nótum og takk fyrir. Kærar þakkir öllsömmul, þetta var virkilega, virkilega áhugavert að hlusta á þessi innlegg. Gaman að heyra Einar fyrst segja frá tilurð heilbrigðisvísindastofnunar og Fanney Ingibjörg og Helgu síðan að gera grein fyrir þessum ólíku verkefnum og ekki síst þessari ólíku aðferðafræði sem að eru þá unnin undir, sem að tilheyra þá þessum verkefnum sem eru unnin undir reglíf stofnunarinnar. Mjög, mjög áhugavert. Og talandi um ólíkar rannsóknir að næst ætlum við að hlýða á erindum votrannsóknir. Það er Elvar Örn Viktorsson sem lektor í lyfja og efnafræði náttúru efna sem að er með fyrirlestur sem búið að taka upp. Og ég ætla að sjá hvort ég mér takist að setja í gang. Látum okkur sjá. Hann kemur hér. Elvar heiti ég og ætla að fjalla votrannsóknir innan heilbrigðisvísindastofnunar og kjarna innviði og aðstöðu. Votrannsóknir, þegar við tölum votrannsóknir, er átt við hennar hefðbundnu rannsóknastofu eins og fólk gjarnan sér hennar fyrir sér, þar sem til dæmis er verið að vinna í sloppum og með hlýðagleru og hanska, þar sem fólk er jafnvel með pípettur með hendurnar inn í sókskáp og svo framvegis. En votrannsóknir innan vekja heilbrigðisvísindastofnunar snúast lífsameindir, geta þá verið lyfjavirkar sameindir eða næringarefni og umbrotsefni sem dæmi. En dæmi fræðigreinar sem reiða sig mjög á votrannsóknir eru sem dæmi erfðafræðin, efnagreiningar, frumu- og sameindalíffræði, lyfjafræðin og undirgreinar hennar, ónæmisfræði, matvælafræði, lífeðlisfræði og örverufræði, svo nokkur dæmi séu tekin. En til þess að stunda votrannsóknir innan þessara fræðigreina þarf vissulega sterka innviði, hvort sem talað er sérhæfðan tækjabúnað eða sérhæft starfsfólk. Heilbrigðisvísindastofnun hefur það markmið að samnýta kjarna innviði í votrannsóknum og þannig að þetta gangi þvert á deildir og það felur í sér aukna samnýtingu á kjarna einingum. Markmið heilbrigðisvísindastofnunar er að efla umhverfi innan HÍ eða innan HÍ fyrir votrannsóknir í heilbrigðisvísindum. En þetta er gert með að byggja upp viðhalda og þróa sameiginlegar kjarnaeiningar þar sem nauðsynlegir innviðir eru til staðar. Með samnýtingu mætti fá fram aukna samvinnu á milli einstakra rannsóknahópa
en einnig séð fyrir að samstarfið atvinnulíf og aðrar stofnanir muni eflast. Ávinningurinn endurspeglast í meiri samvinnu, öflugra vísinda og nýsköpunarstarfi þar sem tækjabúnaður og aðstæða eru samnýtt þvert á deildir. Hagræðing í rekstri geti falið í sér sameiginleg innkaup og sérhæðara starfsfólk innan kjarnaeininga þar sem verðmæt þekking hefur skapast. Að lokum má nefna eftirsóknarverðara rannsóknar umhverfi yfir höfuð og sterkari stöðu gagnvart styrkveitingum til rannsókna sem afleiðing af aukinni samvinnu og samnýtingu innviða. Það er kjarnaeiningar sem umræðir eru meðal annars smásjár kjarni, frumurektunar aðstæða og aðstæða til frumu tilrauna, frumu flokkunar, mælisetur fyrir lífsameindir sem að geta til dæmis verið lyfjasameindir, umbrotsefni eða prótein eða næringarefni og þar til dæmis að það notast í massagreiningar, NMR, HPLC og fleiri efnagreiningar aðferðir. Kjarnaaðstæða fyrir móteldýr og slíkar rannsóknir. Önnur kjarnaeining er sérhæfð fyrir einangrun lífvirkra efna úr lífmassa, lyfja hönnun, það sem er verið að þróa lyf. Einnig er til staðar kjarni fyrir rannsóknir í lyfja gerð, þróun lyfjaforma og rannsóknum á íkomu leiðum lyfja og framleiðslu lyfja og svo framvegis, lífeðlisfræði, erfðafræði, lífupplýsingar, til dæmis kjarni þar sem að hægt er að eða kjarni sem gengur út á vinnslu flókina gagna, til dæmis úr erfðafræði rannsóknum með einhverju slíku, örverufræði með tilheyrandi sérþekkingu og matvæla fræði eða sem sagt sérhæfðir vinnslu salir fyrir þróun matvæla og rannsóknir á þeim sviðum, svo einhver dæmi séu tekin. Skörun milli einstakra fræðigreina heldur auðvitað áfram að aukast og mikilvægt er að öflug þverfagleg rannsóknarverkefni hafi sterka innviði. Hér má sjá dæmi um verkefni sem snýst bættar greiningar aðferðir á brjóstakrabbameinum, leitt af þeim Sigríði Klöru og Margréti Þorsteinsdóttur og þessi verkefni fengu úthlutun úr rannsóknarsjóði Rannís, svo sjá má. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra að sinni. Þetta var stutt örkynning á kjarna innviðum heilbrigðisvísinda stofnunar fyrir votrannsóknir. Takk fyrir mig. Já, ágætu fundagestir og kæru fyrirlesarar. Áður en ég býð síðasta fyrirlesaranum að koma í pontu, þá vil ég óska afmælisbarninu Heilbrigðisvísindastofnun hjartanlega til hamingju með daginn og með afmælið. Og Háskóla Íslands til hamingju með stofnunina og ykkur sem hafi komið að uppbyggingu hennar og munið áfram tengi ykkur við hana. Þetta er virkilega áhugavert verkefni og eins og sagði áðan, unun að því að sitja hér og hlusta á hvað þið hafi verið að gera og ætlið ykkur að gera í framtíðinni. Innilega til hamingju. En næstan býð ég upp og jafnframt síðast þá í dagskránni Magnús Gottfreðsson, prófessor og sérfræðing í smitsjúkdómum og jafnframt yfirlækni við Vísindadeild Landspítalans. Magnús ætlar að fjalla um málana í dag, nema hvað, COVID-19. Og að loknu erindi Magnúsar þá ætlar Inga Þórsdóttir, forseti Heilbrigðisvísindasviðs, að slíta fundi eða að segja afmælinu lokið. Já, kæra þakkir fyrir gott boð og það er óneitanlega góð tilfinning að fá að standa hérna eftir þrjár tilraunir til að ræða við ykkur um þetta efni sem er síbreytilegt og sífelld áskorun. Þetta er raun og verið þriðja útgáfa af fyrirlesturnum. Ég er búin að skipta út öllum glærunum núna í þriðja skipti
og hérna endurbætti fyrirlesturinn bara síðast áðan. En þetta viðfangsefni er í senn knýjandi og brátt, en leið er það sígilt vegna þess að við höfum verið óþyrmilega mynt á það að jafnvel þó að okkur finnist tímarnir vera fordæmalausir í dag, að þá þarf maður ekki að skyggnast langt aftur í söguna til þess að átta sig á því að það er svo langt í frá. Við erum að takast á við áskoranir sem að kynslóðnar á undan hafa sömuleiðis þurft að takast á við og sumpart verið í mun erfiðari stöðu, þrengri stöðu heldur en við. Og þessi mynd sem að birtist í breska læknatímaritinu The Lancet í ársbyrjun 2019 dregur einmitt saman með mjög áhrifaríkum hætti og þarna er einmitt litprentuð mynd í þessu blaði sem að birtist í mars árið 1919 aðeins fjórum mánuðum eftir að spænska veikin hélt innreið sína til Evrópu og batt í raun endi á fyrri heimstyrjöldina og lagði á bilinu 50 til 100 milljónir manna í gröfina að því er talið er. Þarna hefur verið að reyna að kenna læknum svolítið veikina. Þarna hefur í sjálfu sér tekið merkilega stuttan tíma að miðla brýnum og glænýjum upplýsingum til heimsbyðarinnar, því að þarna er tímariti gefið út í mars og þarna er verið að leggja mikla áherslu á svæstna afbrigði af spænskuveikinni þegar sjúklingarnir fengu bráða öndunarbilun og fengu þennan sérkennilega fjólubláa lit sem að kendur er við plöntuna sem þarna er sýnd, heliotropium arborescens, og það var talað heliotróp útlit og talið nánast óbrigðult merki yfirvofandi dauðdaga. En meiri sé að spænska veikin, jafnvel þó að hún hafi verið okkur mjög ofarlega í huga, að það var hún aldeilis ekki fyrsti heimsfaraldurinn sem að gekk yfir heimsbyðina. Síðasti heimsfaraldurinn sem að reið yfir álfuna var kölluð rússaflensa og hún barst einmitt að austan. Og á þessari mynd sem að sýnir tímarás atburðana, hvernig faraldurinn breiðist ótrúlega hratt út innan Evrópu árið 1889 þegar fyrstu tilfellin fara að greinast við Eystrasaltið og berst síðan til Mið-Evrópu og svo áfram yfir hafið til Bandaríkjanna. Þarna olli nýtt afbrigði af smitsjúkdómi sem að menn töldu fyrir víst að vera influensa. Það bil 1 milljón dauðsfalla á örfáum vikum og þessi veiki gekk síðan aftur með reglubundum hætti næstu 5 ár á eftir. Og það voru viðtekin sannindi allt fram á þessa öld að þarna hefði verið nýtt influensu afbrigði að ræða. Og eins og sagfræðingarnir vita, mæta vel, að þá er ekkert nýtt undir sólinni. Þessi mynd er einmitt tekin úr frönsku pressunni þegar baráttan við þessa nýju veiki stendur sem hæst og það er hver höndin upp á móti annari og margir vita nákvæmlega hvernig á að bregðast við og hafa ráð undir yfir hverju. Og ef þið skoðið myndina gaumgæfilega þá sjáum við einmitt að konan sem er þarna í hægra horninu neðarlega, hún er einmitt með nafn á lyfi, merkt á pilsið sitt, Lakinín, sem sagt, lyfið sem að gekk aftur núna í COVID-faraldrinum í ár, að meiri sé árið 1889, að þá var Kínin einmitt það lyf sem að var það allra heitasta í umræðinni og það er svolítið fyndið að það skuli ennþá vera þannig, að við skulum ennþá vera að hugsa Kínin sem aðal meðalið við svona farsótt. Nú, hvað gerist á Íslandi? Það er mjög áhugavert að skoða dánartölu frá Íslandi á þessum tíma og eins og allir vita að þá var Ísland gríðarlega einangrað á þessum tíma, ferðalög stopul og siglingar að mestu leyti bundnar við sumar og haustmánuði, vormánuði, en hún barst einmitt hingað til Íslands
vorið 1890, sem sagt hálfu ári eftir að hún geisaði í Evrópu. Og þarna sjáum við hvernig dauðsföllin, hvernig þeim fjölgar gríðarlega, alltaf fimmföldun á dauðsföllum um sumarið og síðan tekur haustið við og þá kemur kíghóstafaraldur. Og þetta er kannski ágætis áminning til okkar sem að höfum búið við þann mikla lúxus að þurfum ekki að takast á við svona svæsna faraldra á okkar tíð. Hversu gríðarlega miklum búsiðum þessi smitsjúkdómar ollu á þessum tíma. En hversin er ég að tala um rússaflensu, hversin er ég að tala um árið 1889? Jú, það er vegna þess að fyrir 15 árum síðan, þegar menn fóru að skoða nokkrar veirur, þar á meðal veirur sem að kannski hafa ekki fengið sérstaklega mikla athygli, að þá leiddi raðgreining á nýlegri koronaveiru, það er ljós, að trúlegast hafði sú veira stokkið á milli tegunda einmitt fyrir 130 árum, þar að segja árið 1890. Og þarna er mynd af þessum sökudólgi, koronaveirunni, og ef þið skoðið veirur, að þá sjáu þig að umhverfistæðir er eins og krans. Og það er þetta sérkennandi útlit sem að gefur einmitt veirunum nafnið. Það talað um kransveirur, ef menn vilja vera mjög, geta mjög að sínu málfari. Og það er sérst dregið út frá þessu útliti. Og þá kemur sérst á daginn að þegar gögn um þessa tiltölulega ný uppgötvuðu koronaveiru eru skoðuð nákvæmlega og arfgerð og raðgreiningar niðurstöður bornar saman að líklega átti stökkið mikla úr leðublökum og yfir í menn sér stað árið 1890. Og kannski er þá rússaflensan eftir allt saman ekki flensa, heldur síðasti faraldurinn af koronaveirum sem við þurftum að takast á við. Og það gefur auðvitað þessari sögu svona svolítið annan aðra þýðingu í andrúmsloftinu í dag. Nú, ég vil spóla áfram til ársins 2019. Þessi mynd er tekin á votmarkaði í Wuhanborg í Kína, þar sem að ýmislegt er á boðstólnum, lifandi dýr af ýmsum toga og ægir öllu saman, mikið þröngbýli, og í sjálfu sér þarf ég held ég ekki að segja mikið meira fyrir þá sem að hér er að hlusta, að þið vitið alveg hver eftirleikurinn er, hvað gerðist í borginni og hvernig atburðarásin þróaðist. Þarna mun hafa átt sér stað einmitt stökkið mikla í annað skipti og úr leðublökum líklega, mögulega gegnum millihýsil og yfir til manna, þar sem að önnur beta koronaveira barst yfir í íbúa Wuhanborgar og afleiðingarna voru skelfilegar eins og við fylgdust með í janúarmánuði og þessi mynd sýnir ágætlega þróun mála, hvernig veiran var greind, hvernig hún var raðgreind, hvernig brugðist var við, borginni lokað, héraðinu lokað, brugðist við að gríðarlega mikilli hörku og það má segja að þarna hafi verið tekið að mikilli festu að mestu leiti á mjög erfiðum aðstæðum. En kínverjar hafa engu að síður verið gagnrýndir mjög fyrir það að hafa ekki verið nægilega duglegir að miðla nýjustu upplýsingum, að það hafi verið leyndarhyggja sem að réði líka ríkjum. Og það má vafalítið til sans vegar færa, hins vegar greinduðir heimsbyggðinni strax frá raðgreiningu eða raðgerð veirunar sem að gerði vísindamönnum það kleift að hanna bóluefni á innan við tveimur mánuðum eftir að veiran kom fyrst í ljós og það er náttúrulega alveg með hreinum ólíkindum að það skuli hafa náðst. Nú, hvað gerist eftir þetta? Þarna erum við í janúar og febrúar og það var einmitt þarna sem að fyrsta afmælisátíðin átti að vera og þarna var ég einmitt að undirbúa fyrirlestur sem að var í sjálfu sér fyrst og fremst svona kúriósum fyrir kollegana hérna á Íslandi og það reiknaði enginn með því að þessi veira myndi setja allt á hliðina hér hjá okkur, hvað þá myndi ná að valda svona gríðarlega miklum búsíðum víða heim. En þetta er staðan í dag og ef þið skoðið lengst til vinstri, þarna í febrúar, þá var þetta mitt faraldurinn í Kína, það valla við sjáum súlurnar. Þetta var rétt upphafið í Kína
og eftirleikin þekkiði hvernig veiran breytist síðan út fyrst til Íran, síðan til Evrópu og loks til Bandaríkjanna og hvernig aukningin hefur nánast verið stöðug síðustu mánuði og kannski náð ákveðnu nýju jafnvægi núna síðsumars og í haust þegar við erum að greina um það bil 250 og upp í 300.000 ný tilfelli á dag. Hvað hefur gerst varandi dauðsföll? Dauðsföllin hafa verið á mjög svipuðu róli á heimsvísu í kringum 5.000 dauðsföll daglega, linnulaust, allt frá því í vor, frá því í mars-apríl. Og það verður að fylgja sögunni að það er nánast örugt að þarna eru mjög mikið vanmat að ræða á dauðsföllum. En það hefur aðgengi að greiningaprófum víða heim verið mjög á skornum skammti. Og hvaða aðrar afleiðingar höfum við séð af þessum heimsfaraldri? Nú, heimsfaraldrar eru í eðli sínu gríðarlega mikið álagspróf fyrir hvert það samfélag sem þarf að takast á við á. Og þar koma í ljós bæði styrkleikar og veikleikar. Við höfum séð áhrifin á hagkerfið, við höfum séð áhrifin á líðan almennings, við höfum séð áhrifin á stjórnmála orðræðuna, hvernig fólk skiptist í fylkingar og hvernig fólk getur líka unnið saman þegar best lætur. Það skiptir máli hverju við veljum til forystu. Hvar er faraldurinn í vexti? Þetta heimskort það sýnir okkur þau lönd sem þar sem að veruleg aukning hefur átt sér stað á undanförnum tveimur vikum. Ég tók þessa mynd niður í fyrradag. Ástandið í Bandaríkjunum er svona í járnum getur maður sagt. Það eru vísbendingar aukningu sumstaðar núna í byrjun haustsins eftir að skólar eru að taka aftur til starfa. Og ástandið víða í Suður-Ameríku hefur verið erfitt, sérstaklega eins og í Argentínu, það var mjög erfitt í Perú í sumar og við höfum séð hvað er að gerast á Spáni og Frakklandi og það eru líka slæmteikn frá Bretlandi og við verðum að sjá hvað framtíðin ber í skauti sér. Augum mjög margra beinast að Indlandi, þar sem að verið er að slá hvert metið að fætur af öðrum, yfir 100.000 tilfell að greinast þar á dag. Og ljóst að heilbrigðiskerfi þess lands mun aldrei ráða við þann mikla fjölda ef fólk vera veikjast mjög alvarlega. Nú hvað með Ísland? Þetta er nú svona mjög stutt og hraðsoðin samantekt á minni greiningu, á styrkleikum og veikleikum sem hafa komið í ljós í þessum faraldri. Það eru auðvitað mikill kostur fyrir að svona hættastæðir að vera eyríki, vera tiltölulega einsleit, geta að tala saman á tungumáli sem allir þekkja, þar sem að traust er mikið, boðleiðir stuttar. Það getur tryggt tímanleg viðbrögð eins og stjórnvöld sýndu hér. Við nutum mjög mikils fulltingis frá íslenskri erfðagreiningu við skimun. Smitrakningateymið hefur unnið alveg gríðarlega mikilvægt og gott starf. Starf sem að flestar aðrar þjóðir gáfust í raun og veru upp á í þeirri mynd sem að við höfum náð að viðhalda. Sóttkví einangrun og þessi samvinna við fyrirtæki og almenning, eins og ég nefndi áðan, traust og samvinnan við íslenska erfðagreiningu sem að, var gríðarlega mikilvægt þegar ábjátaði, tæki voru að bila og svo framvegis. Þetta er saga sem þið þekkið. Nú, hverjir eru veikleikarnir? Það kom upp skortur á ýmiss konar nauðsynjum, allir mun eftir pinnamálinu mikla, þegar pinnar voru að klárast í landinu. Það var skortur á tækjum, það voru ekki til almennileg tæki á rannsóknastofu veirufræði vegna þess að það hefði ekki fengist heimild þess að endurnýja þau. Það skorti öndunarvélar á spítalanum, menn brugðust við að mikill einurð og það var hafist handað við að safna fé og reyna að bjarga því. Skortur á þekkingu, ýmiss konar sérhæf þekking, varðandi greiningu sjúkdóma, raðgreiningu veira, stofngreiningar, arfgerðargreiningar. Þetta er eitthvað sem að ekki verði staðar hér hjá okkur. Og svo þetta furðulega viðfásefni að allt í einu breytast reglurnar. Þegar virkilega ábjátar og aðkreppir að þá getur fólk látið freistast til þess að ganga gegn gerðum samningum eins og gerðist víða. Það sem var búið kannski að skrifa undir samningum, afhending á tækjum og allt í einu bara skiptum mönnum skoðun og sagði við hérna
getum ekki staðið þessa samninga vegna þess að okkur er uppálagt að sjá fyrst okkar eigin heimamarkað. Þannig að það fara allir í vörn. Þessa mynd tók ég þegar ég fór til Kaupmannahafnar um daginn. Það er náttúrulega gríðarlega mikil áhrif sem að allir þekkja hér á okkar samfélag og ferðalög. Þetta var eins og koma inn í dauðsmannsgröf. Þetta er ein kona sem að situr við innritunarborðið og skráðum inn. Ég held að hún hafi verið að bíða í hálftíma frá næsta farþega. Og þarna er ég komin í Eymundsson í Leifsstöð. Mér finnst það svolítið skemmtilegt að taka þessa mynd því að á forsíðu Economist sem er svona eitt af mínum uppáhaldsblöðum að þá er einmitt verið að fjalla veiruna og hvernig hún getur, eins og þeir segja, how viruses shape the world. Þetta er svona alveg talandi dæmi, þetta er tómflugstöðin, þetta er tímaritið sem að höfðar og lýsi mjög vel þessari samtíma stemmingu. Svo þegar maður flýgur, ég gat ekki stillt mig að taka hérna þessa listrænu ljósmynd þar sem ég sat í flugvélinni með maskan og náttúrulega fólk situr þarna grafkjurt í sínum sætum og allt okkar umhverfi svo gerbreytt, allir með maska, sitjandi í leigubílum, hraðlestum, rútum og á veitingastöðum með maska, allir mjög varir sig. Þannig að veröldin gerbreytt. En hvað hefur gerst? Hvað hefur áunist? Nú, það er margt mjög jákvætt við það sem að gerst hefur á síðustu mánuðum. Það er eitt lyf sem hefur fengið markaðsleyfi og það grundvallast á því að það hefur verið sýnt fram á að meðferð með þessu lyfi styttir verulega veikindatíma þeirra sem að fá COVID-sjúkdóm. Og þessi grein birtist í New England Journal of Medicine núna fyrr í sumar. Og lyfið Remdesivir er núna aðgengilegt hér á Íslandi og það hefur verið notað í nokkrum tilvikum á sjúklingu sem hafa lagst inn á Landspítalann. Allra veikustu sjúklingarnir sem að þetta lyf þurfa og það sýnir sig að þeir sem að jafna sig, sem eru sýndi með blárri kurvu, að það eru fyrst og fremst þeir sem að eru á súröfni og þurfa á súröfnis uppbótameðferð eða eru í öndunabilun. Það eru þeir einstaklingar sem að hafa einhvern hag af því að fá þetta lyf í æð. Nú síðan eru önnur rannsókn sem að birtist skömmu síðar og líka í New England Journal of Medicine sem að fjallaði þá gildi þess að gefa stera hjá þeim sem að þurfa að leggjast inn með COVID-sjúkdóm. Og þar sömu leiðis kemur í ljós að gjöf stera í þessu ferli, sérstaklega handa þeim sem að eru með lágan súrnistyrk í blóði eða þurfa að vera á öndunarvél, getur ekki bara stytt veikindatíma heldur beinlínis dregið úr dauðsföllum. En svo sýnt er hérna í þessari samantekt hérna, þar sem þið sjáið að vinstramegin við miðju, vinstramegin við lóðréttu línuna, að áhættan sem að veikindin hafi för með sér er mun minni meðal þeirra sem fá dexametason heldur en hjá þeim sem að fengu höfðbundna meðferð og ánstýra meðferðar. Nú, hvað með bóluefnin? Bóluefnin er auðvitað kannski það sem að flestir líta til og þar eru hlutinirnir að gerast á alveg gríðarlega hratt. Það er verið að þróa mótefni til gjafar og þá sem í raun og veru lyf. Það er verið að nota veiruna sem einhvers konar mót fyrir ýmiss konar lyfjaþróun, bæði veikluð veira eins og hérna er sýnd. Veiklu veira því þá það að veiran getur ekki fjölga sér, hún getur myndað ákveðna sameindir sem að virkjar ónæmiskerfið og eflir það til dáða, til mótefna myndunar. Það var líka að verið búin til á hefðbundin hátt próteinbóluefni, eins og við sýnt hér, þar sem að prótein sem er á yfirborði veirunar er notað sem ónæmisvaki og ásamt ónæmisglæði getur ítt undir verndandi ónæmissvar. Og síðast en ekki síst, ný afbrigði af bóluefnum, eins og hér eru sýnd neðst, RNA-bóluefni eða DNA-bóluefni, þar sem að við sprautum kjarnsýru forskrift fyrir yfirborðsprótein veirunar í líkamann, komum þessum efnum inn í líkamann og líkaminn sjálfur sér að framleiða mótefnavakan sem að ónæmiskerfi bregst síðan við. Og það er einmitt tvö slík bóluefni komin í fasa 3 rannsóknir,
Allt þetta hefur gerst á rúmum 8 mánuðum og það er náttúrulega margfalt hraðamet. Þessi samantekt hér byggir á tímanum sem að venjulega hefur tekið að þróa bóluefni og eins og þið sjáuð að þá er meðal tíminn það byrð 16 ár. Það hefur tekið 16 ár að jafna því að þróa bóluefni núna síðustu 20-30 árum. Það hefur verið meðal tíminn en við erum að tala það að ná að þróa bóluefni á innan við ári og koma því jafnvel í notkun. Það eru fjöldamörg efni sem eru í fyrri stigum prófana, fasa 1 og 2 og í 3. 3 eru komin mjög langt og það eru sem sagt, þessi bóluefni sem þið hefur aðvildið heyrt talað bóluefni sem er kennt við Oxford Háskóla og svo 2 RNA bóluefni sem er í prófunum. Og þannig erum að ræða flóknar og mjög fjölmennar rannsóknir alltaf 60.000 þáttakendur sem eru í þessum rannsóknum. Og það gert ráð fyrir því að einni af þessum 3 rannsóknum muni mögulega ljúka, þeir muni ljúka inntöku nýrra sjúklinga í október byrjun. Ég sé að ég komi hressilega fram yfir tímann, þannig að ég ætla að fara að segja þetta gott, en bara nefna fyrir þá sem hafa áhuga því að kynna sér viðbrögð Alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar nánar, að það hafa verið gefnar á 2 skýrslur, svo fyrri komið mitt út fyrir COVID, september 2019, þar sem verið var að brýna stjórnvöld víða heim til dáða og til að búast við hinu versta. En svo þið sjáuð, heiti skýrslunar er einmitt a world at risk, þannig eru mjög margir veikleikar sem að þeir benda vel á í sinni skýrslu. Og nú bara í fyrradag kom út uppferð skýrsla frá sama hópi sem að er stýrt á Gro Harlem Brundtland og þar er búið að breyta svolítið tón og heiti skýrslunar ennþá kannski nötulegra heldur en það fyrra, a world in disorder. Að þarna verið að fjalla allt það sem hefur farið úrskeiðis og hvernig við getum lært af þeim fjöldamörgum mistökum sem hafa átt sér stað í viðbrögðum við þessum faraldri og hvernig við getum reynt að tryggja það að þau mistök verið ekki endurtekin þegar næsti faraldur kemur því hann mun koma. Takk fyrir. Já, ég ætla aftur að þakka ykkur innlega fyrir hennan dag, loksins, þriðja tilraun og hún tókst og ég vissum að við eftir að nota hennan dag svona til þess að efla okkur og sjá hvað er hægt að gera saman og allar þessar mismunandi aðferðir sem voru kynntar hérna alveg á rekord tíma áðan, þetta var mjög vel gert og ég þakka öllu fyrir það og við viljum halda áfram að efla og styrkja stoðina en líka ráða í akademíska hlutan. Við tölum það hér áðan á þinginu að það er eitthvað sem að sviði þarf að virkilega mikið á að halda, ekki bara í kennslu heldur líka í rannsóknirnar og ekki síður í rannsóknirnar. Og hér er mynd sem er svona konseptmynd eða hugmyndamynd á Heilbrigðisvísindastofnun Háskóla Íslands. Vísindamenn heilbrigðisvísindasviðs eru þarna virkilega í forgrunni og þeir sem að mynda þessa stofnun. Vísindamenn sviðsins og samstarfsfólk. Það er í raun að vera ekkert án þeirra þannig að þeir eru aðalatriðir og að ná sem bestum tækifærum og möguleikum fyrir þá. Og það er akkur það sem þjónar öllum, það sem þjónar íslenskum almenningi og örugglega langt út fyrir landsteinana líka. Þarna höfum við að teiknað upp sem þurr rannsóknir og við heyrðum jú hvað þær eru rosalega margbreytilegar hér áðan og svo vot rannsóknir sem eru tilraunastofurnar sem eru jú svona, hvað við að segja, einna fyrirferðarmestar inn í skólanu svona í fermetrun tali sem eðlilegt er en við þurfum að efla og styrkja þetta allt saman. Og það var sem sagt þannig í könnunni sem hafa verið gerðar meðal starfsfólk heilbrigðisvísindasviðs það er að það vantaði gríðarlega mikið stoð, hana höfum við eflt og erum að efla enn frekar. Og svo bendi ykkur þarna á vefþangið, það er bara einfalt, heilbrigðisvísindastofnun.hi.is. Og enn meiri myndir af fólki vil ég sýna og þetta er sem sagt
nýlega stofnuð sem sagt stjórn heilbrigðisvísindastofnunar og hún mun náttúrulega vinna með vísindanefnd, doktorsnámsnefnd og jafnréttisnefnd og kennslumálanefnd og einnig nýjum hóp sem við höfum sem er fjallar meistaranám á sviðinu. Og þetta eru bæði aðal og varamenn og ég hlakka mjög mikið til þessa samstarfs þar sem við reynum að greina betur og betur sókn okkar á sviði vísindana. Það er bara mjög mikilvægt og við erum spennt fyrir samstarfi við aðrar stofnanir, aðra háskóla líka. En auðvitað er Landspítalinn, embætti landlæknis heilsugæslan í ákveðnum forgrunni, en við viljum svo sannarlega vinna vel með öllum heilbrigðisvísindastofnunum og tengdustofnunum eins og við mögulega getum. Ég ætla ekki að fara yfir fín nöfn, þið bara horfið aftur á kynninguna, útsendinguna, ef þið viljið spekulera í þessu og þetta verður þetta alltaf okkar neti heilbrigðisvísindastofnunar. Svo ætla ég að þakka ykkur enn og aftur og þetta tókst þegar þrengt er og ég bara, það hefur svolítið skána veðrið. Ég hugsa að nú fari nýgreiningar og COVID líka niður og veðrið verður mjög gott og við fáum svona Indian summer. Vist okkur tókst að halda þennan dag hér í dag. Takk ykkur fyrir.